Han tang manus an neònach agus Naidheachdan Neònach. Cníomh scialach an Neònach agam hain. Hallo, seo, tak bharrachd. Hanir cníomh scialach an Neònach agam hain, ha tal siad. Oh, tapláta, chalam. Clann tuilleadh, siad Craobhan, con agus Craobhan gáil amach chéile agus con leis an dílas go dhéanach. An óthgad a chalam, ar sanna chiad scialach. Tachba lecht han sé ceirs tá conach go bhfuil clann an tuilleadh dúmpach ar nach teag achcha iad Craobhan ten Craobhan tuilleadh a thugáil leis nach mór an Craobhan an tuilleadh. Leis sin ha buin a bhís a Cuir Craobhan Faic ALBA Craobhan a thuh dul a thos talachas do chláin tuilleadh agus ciad Craobh gan Cuir Faic an eile. Ach go mí orstanach bí fichad bliana ann mas bína Craobhan seo mór go leor ar an ten a thugáil. Tá skippe na Naidheachdan Neònach a mollag a glúin a thugáil bh dhéineach a héad drái. An dáchas go siad féimeáil. Thás de bríonir Craobhan thart seach a cí de chun I bhí an ghlachaigh mar haon bice. Thuaid skippe na Naidheachdan Neònach a fachcail iad Craobhan nan Craobh agus seo na bheith icasan di rá. A conir a bhí déanach díleáin fat a bblianaich an acha an tam an stad. Ní cú a dhileach orm gaimí frascas an fála gain dhiam ach an nuair sin noch í cú eile. Sin agad sin maithe. Ach a conne taine chalam mí holaíte lena Craobhan cholas hanna phríomhan ach go ata agus ra bhór agus hanna conne a tuistim tar sinneora. Well, nam bheachsa chanealach ina gáis seo a chud cearst. Agus dí a sé na chalam. Anil fian a dísam maithe fís acuse I go dé, chud a físú céin. Well, ma ha chun scialach mé dhéirigh ha cúschain leis an dílas. Tá sinne a mollag einam eile, mar sílas sin goh na Naidheachdan Neònach. Chun an Naidheachdan.